Avec les légumes, voilà une façon de les camoufler et de les apprécier. Sur la plaque de cuisson, j'étale de l'huile d'olive, de la sauge et j'assaisonne de sel, de poivre et je fais cuire. Je fais cuire les pâtes. Dans le blender, je me prépare à mixer la jolie courge bien caramélisée avec les oignons. J'ajoute également un peu de crème, du parmesan et de l'eau de cuisson et je mixe. Et là, j'envoie les pastas fusionner avec ce joli velouté. Et là, j'ajoute encore du parmesan.